idro alcatra rokte wakhagi nangi sai bebak abo wan sugui naikhan ke balaino wanama singsa tei kirima singsa bahaijat borok rok ongkhana a id chawai mannai tei alcatra chawai mannai borok rok abo borok de kalai khana eba Raikoso wan su khahan ke balaino kirima singsa no Jung jotono tripri khorangni mangplio nuglaikha lama lam hamya tei tui manthoya tei bridge hamyani bagai selasori bai korbukni lama ka solaimani mangpli jung tripri khorango nukha phaidi bahai a lama rok aborno sing tripri khorangni mangplini bisingtei nai leana Norok nugui tongo u bridge engkha horibrotoni simin jadopara tei jadopara ni simin khlaino patisari jalaya tei korbogo arni tongpo songtongnai luporo bolongni muithai khoteng rok rujugui phaloi nukhum solilai tonglayo horibrotoni simin jadopara sokpainani bagai u lama tungsa simin che lama phia norok tripri khorangni mangplio nugui tongo hapang lama rya le hinliya bridge bo rya le hinliya bridge bo rekha tei lama bo rekha phia lama buru thangkha tei o bridge buru thangkha sawi manlaya ngi tongkha tongko songtongnai lupuro pailiya lama bo haino tei bridge bo wati molni jora jungjotono sawi mano wati kisa wakha hankeno tuisulum tui toro apte hai khlaino jado parabai horibroto thangmani ulama jora jorawo salnei hornei saltham hortham watei wamani sal robo tongo a jora oke abo tui lomui thangmani bagai lai thang angai manya rungsrungnai rokbo ahaino lekha pora poriya gino tui kusugrathung hneino naisigi matongo Hatiyo mikhteng thaikhteng telang thangnabo ongkhorna waisa belai kuchuk tei kasana waisa belai kuchuk klai kithi khlai mairong ksar mui ksar ngai bakni bagai baksa klai payo Tiprasa hneiba kwpal hamya kisa misa ajiwi manmani sudano klai kithi ngai ksarei bihik bisa ahaino ahai bohok mai buksa thuthai ahaino ahai chini Tiprasani kwpalono klai phiro Horibroto bai jadopara lama bridge reino korei horibrotoni simin rustombari jorabo ahaino lama koreino korei lama riyale nya rekha BC 2012 taklai bai BCG eba 10 bochor kawi tongkha phiaba tabuk phano chini Tiprasani kwpal salajeyakho Manik no karei Hira renai hne Tiprasano kok rumani Boro Hira manani Boro Manik manani Tama Kwkham phano se Tiprasani kwpalo kalayakho